Mae'n ôl gan Radcliffe. Radcliffe, dim ond yn cyffwrdd y bel. A does dim cam sefyll. A mae'r arbediad yn un arbennig gan Alex Harris yn y gôl. Yr ergyd gan Jan Mertens yn yr eiliadau cyntaf yma ym Mhen y Bont. Ond Harris yn gwneud yn dda i'w harbed hi. Y cynnig cyntaf o'r prynhawn yn mynd i'r ymwelwyr. Dyw ddwy funud wedi chwarae yma. Raffel a Mael Davies ymlaen. A we, a we yn ergydio, mae'n cael ei arbed yn dda gan George Radcliffe. A we yn bron yn ychwanegu at y gôl gyntaf fe yn yr uwch gynghrair sgoriodd e yn erbyn Met Caerdydd ar wyl San Steffan. Clayton Green yn gryf yn y dacl, bach o lwc Green ar draws, ac yna'r cyfle, o, a Pontypridd, dau gyfle da i fynd ar y blaen, ac Owen Pritchard oedd agosa at roi yr ymwelwyr ar y blaen. Harris yn uchel, ond nôl tuag at i gôl e mae'r bel yn dod. Pritchard at Mertens, Mertens at Cummins, digon o grysau oren yn y canol, a mae'n y peniad lawr ar ergyd acrobataidd gan Clayton Green dros y bar. Ond Pont y Pridd sy'n bygwth gyda mantais y gwynt, methu cadw i lawr dros y bar. Ond ymdrech dda gan yr ymwelwyr. Jeffries yn codi, ond nôl tuag at y gôl mae'n mynd. Mae Little, camgymeriad gan Little, Armon. Armon dan bwysau, sgiliau bach da. Bel at Lewis! Taran o ergyd gan Kieran Lewis. Y gwynt tu ôl iddo fe, a oedd angen cyffyrddiad gan Alex Harris i ildio'r gic gornel. O, sgiliau hyfryd gan We. Braidd yn lwcus i ddod o hyd i Richards. Richards at Mael Davies mewn i ddannedd y gwynt. Ergyd Ishel! Ergyd dda hefyd gan Mael Davies. Mewn i'r gwynt. Yn ei thynnu ddi rhywfaint heibio'r postyn. Nawr maen nhw'n chwarae fe lawr yr asgell. Dyma We. We yn croesi. Elliot Richards! A Richards yn sgorio gôl gampus mewn i ddannedd y gwynt. Yn syrthio ac yn yr un symudiad mae Elliot Richards ar ei drod chwith yn gosod y bêl yn isel heibio i George Radcliffe. Cic rydd mewn safle da i Ben y Bont! O! Modfeddi heibio'r postyn gan Kane Owen yn crymanu'r bêl tuag at y postyn pella, ond hefyd heibio'r postyn. Margetson, tacl hwyr arno fe. A mae'r dacl gan Ashley Evans. A mae Evans eisoes wedi derbyn cerdyn melyn. Ail gerdyn melyn i Ashley Evans, coch yn dilyn, ac am yr ailwaith y tymor yma, mae Ashley Evans yn cael ei ddanfon o'r ca.